bod spel o'n ys chi ymuno fel carfan dweithio lle, ond ydych chi'n dechrau teimlo'r cyffro o'n efo cyn lle'r amser i fynd tan Ffrainc? Ie, yn union. Ni'n edrych hwnna am o gyment. Wrth gwrs mae pawb wedi bod yn canolbwyntio pethau gyda'i clwb, ond siawns nawr i edrych ymlaen. Canolbwyntio ar y gwaith sydd angen i ni'n neud mwyn paratoi. Dim Garth Bill a Ramsey wrth gwrs ambell un arall wedi anafu hefyd, ond dyn nhw'n gyfle i weld rhai o'r chwaraewyr eraill ar gyrion y garfan ar reis ddim wedi cael gymaint o gêm yn ddiweddar. Siom i colli yn wedig y ddwy yna. Mae pawb yn gwybod faint mor pwysig maen nhw fel chwaraewyr i'r tîm, ond fel wnaeth chi ddweud, siawns nawr i chwaraewyr arall cael siawns stepio lan, dangos beth gallen nhw'n wneud, ac mae pawb yn y garfan yma yn eisiau gwneud yn siŵr fod nhw ar y rywyrun allan i Ffrainc. Da ni wedi gweld cwbl o bethau eraill wrthos yma hefyd, fel y gan mae ddech chi wedi gwneud efo'r Manic Street Preachers. Oedd na dipyn o hwyl efo hwnnw, dwi'n siŵr, oedd na rei chwaraewyr fwy cyndyn na'i gilydd i ganu, dwi'n meddwl. Oedd yn hwyl, hwylus iawn, oedd yn siawns gwych i cael cwrdd ar Manics. Mae pob Cymru yn gwybod nhw fel band, felly cael siawns fod ar can gyda nhw. Mae'n dangos faint mor pwysig mae'r Ewros i pawb fel gwlad. Ac gaeth ni llawer o hwyl yn neud e. Nath Owen Bourne ddod ei gitar allan y gwbl nath ofyn i ganu rhywbeth yn Gymraeg. Na, ni'n ceisio rhoi bach o pwys arno fo, ond oedd eisiau gadael y boes y Manics wneud e, ond oedd e'n teimlo gwych i cael y siawns. Ar ddwy wrthwynebydd sydd gennych chi wrthos yma, Gogledd Iwerddon a Wcrain, beth ydych chi'n disgwyl ganddyn nhw a ydych chi'n meddwl bod nhw'n brawf da cyn yr tîm oedd ydych chi'n wynebu yn yr Ewros? Maen nhw'n dwy tîm wahanol mewn llawer ffordd. Felly bydd hwnna'n pwysig, dwi'n meddwl, ar gyfer paratoi, ar gyfer y grŵp allan yn Ffrainc. Felly dwi'n siŵr fydd y bos yn newid chwaraewyr, falle newid siap y tîm i gweld beth fydd yn gweithio'n gorau ar gyfer Ffrainc. Ydych chi wedi cael rhyw banter neu rhyw sgwrsio ar chwaraewyr eraill yn Lerpwl amlwg? Mae'n rhai sy'n chwarae Loegr a Slovacia hefyd ynglyn â'r grŵp sgynnych chi? Mae wedi bod tipyn achos o'n i'n ymarfer ar y pryd pan o'n nhw'n gwneud y dro, felly pan ddasyn ni nôl mewn, o'n i'n eistedd y bwys Skirtle hefyd, y bwys o Lloegr, felly wedi bod tipyn o banter rhwng ni, ac gobeithio gallai ddod allan ar top.